Swerabanji ya Malawi nonse chikao chino chakumasana. This is Comrade Ntanywa Limpopo FM, program yatu imene timaicha nkanga zaona. Mulibanji ya Peter Mtarika, mulibanji ya mai Joyce Banda, mulibanji mai Jenny Ansa, mulibanji Enoki Chihana, mulibanji Mwana Mveka nanga, mulibanji Chimweme Chipungu, mulibanji Chisale ya Mkito, Ben Piri, Mai Matanga, mulibanji Mai Navicha, mulibanji Secretary President, mulibanji ena nonse amene Malawi takukhulupirira ni kuti mutithandize pa mavuto amene tinali nawo kuchokera kumbuyo kumene tinaliko. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa, program yatu ya nkanga zaona chigawo chakumasana. Amalawi chikuyenera kati yamike Mulungu chifukwa tonse linangokhala chabe khumbo lathu, koma Mulungu ndamene anakwanirisa khumbo lathulo kuti tichose chipani chija cha MCP. Ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti musaka zonse 5 zimene timalamulidwa ndi MCP, Amalawi tinangononga nthawi yathu. Amalawi tinaononga nthawi yathu, nthawi yonoti dziko lathu likanakhala ndi chitukuko, nthawi yonoti dziko lathu likanakhala ndi china chilichonse mulamuliro wa MCP. Koma zaka zonse 6 zinangotha, sitinapindule. Chifukwa chake anthu ambiri anangoganiza kuti tiyeni tugwese mtengo, chifukwa ulo Bible limanena zonoti mtengo umene sikubereka chipaso ukuyeneka kuti udulidwe. Amalawi simunalakwise potenga nkhwangwa zanu, potenga zikwanje, ena amatuspada ndi kukhapa mtengo umene sikubereka chipaso china chilichonse, kuti kuli bwino tidzale mtengo wina. Ndi Amalawi chinakomerani kudzala mtengo ochedwa DPP. Ndifuna ndikupempheni a DPP ndikukukumbusani kunena kuti Amalawi tikuchokera kuzuwa kumene MCP imatizunza, imene MCP mpaka pano iyoyo sikukhulupirira kuti inachoka mboma. Ndipempho la Malawi onse kunena kuti pamene mukugwira ntchito za boma, pamene mukugwira zina ndi zina, simkuyenereka kwa iwala Amalawi, kwa kumbukira Amalawi. Titokonze utsogoleri wa Peter Mtarika, choyambirira waganizira Amalawi fetereza amene mnyengo yapitayi inangokhala chabe mbiri kunena kuti kumakhala fetereza kuzikoku anthu akamalima. Choncho mulamuliro wa MCP ini cheno tinangoononga nthawi yathu,
koma ndikuthokoza Malawi chinakukomerani kunena kuti kuli bwino mtengo tiudule. Tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti iyenso anavomereza chikhumbo chimene Amalawi tonse tinali nacho ndikuchosa chipani chija cha MCP, ndipo ndi chikhumbo cha winanso aliyense kuti MCP isazabwererenso mboma. Sindikuziwa ino anthu akumwanza mukuifunanso MCP, ino anthu akuthyolo mukuifuna MCP, anthu akumulanje mukuifunanso MCP. Ndikufuseni inu ya anthu akumchinji MCP mukuifuna, kuchilazulo MCP mukuifuna, kumachinga mukuifuna MCP, ichaina kujesani chiteze kunsanje MCP mukuifunanso izabwerezo. Asati ukalonga mukuifuna MCP, kumzuzu mukuifuna MCP. Palibe munthu amene anganene kuti akuifunanso MCP chifukwa cha nyengo zimene tinadusamo. Rimpupo ndi Comrade Daniel. Manga posata jeni ansa mtu wa mai kujaende nae ulendo zoso watu legesi watu wena unotoza motareka oditoza muwejitito itanape kukena nekipe Natisia nilioneleba Wamalelo makuti ya mtua uta Kubacha kukela fase tutino Teteleza adakwera Imanga nacho kidakwera Kupachake matibeza zilivo uta ipe Zakuja zose wana sidakwera Ili chose nati chinakwera Kale zapo nae anakwera Keno Hapo kodo Atakate Nakumera Mamida Salawi yose Shole Hapa mabea Programu yanga yankanga sauna ndiyambe chotere Amalawi ndikufuna utenga upite kwa aunduna wa zachitetezo Amkito komanso ndimafuna Chisale ndikufuna mundithandizire nkhani komanso Amalawi konse kumene muli ku area 25 pali msikana wina amene ndiwoyembekezera amene ali m'manja mwa polisi ndi anthu akhoza kufunsa kunena kuti chachitika ndi chani kuti msikanayi amangidwe. Ndiye ndikufuna thandizo kuchoka kwa Chisale, Amkito komanso Aluhanga. Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti msikana ameneyi akuyenera kuti atulusidwe. Nkhaniyo yayenda chonchi, msikanayi ali chikhalire pamadusa mkulu wina amene analezera mowa. Ndikufunanso ndikuchenjezeni inu amene mmangomwa mowa mwachidakwa simadziwa chimene mukuchita. Mukamwa mowa mukakhuta matokoso anuwo nyamukani ku nyumba kukagona koma osati muzilimbana ndi anthu. Msikanayi ali chikhalire mkulu wina walezera mowa akudusa kukumana ndi mzimayi. Kungofikira kuyamba kummenya mzimayi wagwesedwa pansi. Ndikuti tu mzimayi woyembekezera ku area 25. Mayi poona kuti andipweteka bamboyi pafupi panali duka, anatenga duka lija ndikummenya naye bambo uja kukamwa. Bambo uja anavulala
nkhondo yoyamba yekha maya mazipulumusa maya ananyamuka kumapita ku nyumba bambo ananyamuka kumapita ku chipatala kuti akathandizidwe uchisiru wa bambo uja chifukwa cha mphamvu yakulezera wachoka ku chipatala kuja wanyamukanso ndikubwereranso ndikupita kumaka mwamowa amalawi ndikufuna mundisatire ino amene mmazitcha majaji ma lawyers ndikufuna mundisatire munthu uja wapitanso kumaka mwamowa wakamwamowa wake kumene kuja wanyamuka ndikumapita ku nyumba mtsikana ujanso wapita ku nyumba mama wamwake nkupezeka kuti bambo uja wamwalira apolisi apita kukangwira mtsikana uja kunena kuti ndamene wapha bamboyi ndizona zimenezi kapena anazipha yekha tikufuna chilungamo chidziwike komanso pali nkhani ya badeya tikufunanso nkhani imeneyi tikufunanso nkhani ya badeya analakwa chani kuti iyeyo asapasidwe bail out chimene analakwa badeya ndi chani Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa chigawo cha Masana Amalawi amumba anaba matumba 2000 afetreza komanso matumba ambeu okwana 5000 zomwe anakasunga ku nyumba kwa apunguzi yawo ku area 47 ndipo katundu ameneyi munthu amene amanyamula ndi Edgar Nkanda amene ali mnyamata wa avitumbiko mumba kugwidwa kumene amagwidwa avitumbiko mbumbako nkutiso ataba matumba 2000 afetreza komanso mapaketi ambeu 5000 zomwe anakasunga ku nyumba kwa apunguzi yawo ku area 47. This is Comrade Mtanyiwa, Limpopo FM. Majamani ndashoka akamaimu ndikubita kwa makolo akamaimu ife Malawi tinene chilungamo mmanja mwa MCP ndeta chokamo sitikufunanso kuzabwerera mmanja mwa MCP. You lose your target. Munabwera mboma linakukanikani boma munazuza Malawi musayembekezereso kubwera Malawi. Malawi we are looking forward nthawi ina iliyonse ngati Malawi azasintha tabwa sikuti azasintha tabwa kubwereranso kwa MCP mwina kupita kwina kwake koma kwa MCP sitizabwereranso. Malawi ndizokhumudwitsa kwambiri atatha kudya nyama ya chiwaya atamaliza kudya nyama ya chilima ndi anthu 8 aja atamaliza kudya nyama za anthu osiyana amene anaphedwa mosadziwika bwino. Lero chipani cha MCP chikufuna kuyamba kudya nyama za mkhola mwawo kumeneku ku MCP kwavuta siku libwino. Mumphika mwawo tikuti pano mulibe nyama ina iliyonse kumeneku. Ndikufuna MCP mundimve bwinobwino. Tikangomva kunena kuti mtsikana amene dzina lake ndi Thoko wamwalira mwazizizi ababa malondera mukayankha ndanya matano. Amalawi ku MCP akumusakasaka mtsikana ameneyi Thoko akuti kumuganizira kunena kuti nda amene wamangisa amumba ukapena nda amene wamangisa Richard Chimwendo. Richard Chimwendo banda azimangisa okha chimene amangisidwira Richard Chimwendo banda amangira Richard Chimwendo banda ndi nkhani imene anantenga Frank
Chiwanda anamtenga Frank Chiwanda ndikumuyika mthumba ndikukamponya kuchire amafuna kumupa Frank Chiwanda ndipo nkhani iyi Frank Chiwanda ndamene wakasuma yekha kuboma kuti mundithandize Richard Chimwendo Banda amafuna kundipa anyamata amene anatuma Richard Chimwendo Banda kuti akammange Frank Chiwanda ndikumuyika mthumba ndamenenso anakamwimbira Frank Chiwanda ukuziwa chani wankulu ifetu anatuza nda Chimwendo nde anthu ena akungoyankhula izi Frank Chiwanda amafuna kuphedwa ndi Richard Chimwendo Banda. Lero amalawi ndikuyankhula pano kwaperekedwa ndalama yokwana 2 billion ku court kunena kuti avitumbiko mumba ndi Chimwendo Banda apasidwe bail out. Kodi ndende zathu ndi zanthu osauka tufuna tifunse ku judiciary ko osauka chifukwa chonena kuti iyeyo alibe ndalama yokazipulumusira ndamene azikhala ku ndendeko choncho amalawi ndifuna ndikuwuzeni ndalama yokwana 2 billion yaperekedwa ku judiciary kunena kuti Richard Chimwendo Banda komanso vitumbiko mumba atulusidwe mawa lino pa bail out. Tionane ku court konko. Mlangizi wa agriculture kwa Vumbwe amene wandibambo semu apezeka ndi ma ID ambirimbiri ndimafuna a polisi mutigwirire mkulu ameneyi atuze cholinga cha ma ID amene apezeka ku nyumba kwake amene mulangizi amene izina lake ndi semu kwa Vumbwe ku nyumba kwake kuli ma ID ambirimbiri wapezeka nawo ma ID amenewo ndi cholinga chonena kuti chani anamutuma ndi ndani tufuna anamutumayo anene cholinga cha ma IDO ndi chani Rimpopo ndi Comrade Tajiwa anja sikupirira anja nimpumulo sikupirira anakoza ye makoye mulu musalesi donze makowa sikopoto tikufuna so tukembe aboma tangulandira mautenga ndi tikufuna aboma kuti mutifufuzire bwinobwino ifeso mbali nayi tikufufuza tikumva sonena kuti Michael Nzamba athawa tithandizireni pamene tikufufuza mbali nayi ifeso tikufufuza kwinaku inonso mukufufuza kwinaku tikumva kuti Michael Nzamba athawa ndi mwana wawo izina lake ndi Babani amene amampasira ma forex ndi kumathawa kumapita nawo maiko akunja tikumva sonena kuti abanduka ndi tikufuna tithandizane tidziwe kunena kuti kodi Michael Nzamba ali kuti kama tikupita kwa magolo inu AMC binu chakwera inu manja mwanu tachogamo chakwera inu ife inu tikupita kwa mutalika inu kakulu
kagulu kacha kana bafetereza kuchitakale kacha kagulu kamene kana bafetereza kuchitakale ndi aka amene wandi akutophanya ako akamwamba ndamene anabafetereza kuchitakale atepson gulu atepson amene wamachokera ku muziku cha kwa gulumba ndamene anabafetereza kuchitakale a blessings amene wandi transporter amene wamakhalira pa chitakale komanso akachepa amene amakhala kwa njeza komanso kalalike amene amakhala kwa kamwamba and 5 amene wawa ndamene abafetereza kumulanje ndefetereza watu tikumfuna apolisi maina tunda amenewa akotophanya ako akamwamba atepsoni ako agulumba a blessings transporter pachitakale kachepa wakwa njeza ndipo kalaliki amakhala kwa kamwamba timve zonoti anthu amenewa atengedwa Limpopo ndi Comrade Tajiwa. Apolisi onse amene anakhala akuchosedwa ntchito pa madisi police unit munthu amene amachosesa apolisi ameneyi ndi apolisi nzawo amene dzina lake ndinakutepa amene ndi amene amagwira ntchito kutumikira MCP tikunena pano anthu sakumufuna nakutepa ku madisi choncho ndo tikupemphera aluhanga tamuchosera amene yazipita konsanje munchose nakutepai azikagwirira konsanje akaoneka uzuzu kumeneko nyengo ino si nthawi yozuzana wa polisi nzake kumazuza polisi azake Kaliso kalali kuwina kumene kuti kwa chinyama kumulanje kwa chinyama kalali kamene idzina lao ndi Mr. Kamwendo amene waso nawo abafetereza yense aboma munthu amene mukantenge munthu amene akatengedwe Mr. Kamwendo kalaliki kumene kuti kwa chinyama akuyenereka kuti akagwidwe akatengedwe wabafetereza yonse wapha miyoyo ya Malawi ochuluka. Pomaliza uthenga wanga ndikufuna upite kwa nonse amene muli ku Cape Town. Pali anthu okubayena amene amakutira ntchito ndi MCP akunama kunena kuti akufuna azipanga renew ma passport. Musamali musatenge ndalama kupereka kwa munthu wina aliyense kuti akupangireni renew. Madongosolo ama passport tilengeza ife pali Limpopo pano tilengeza pali Limpopo tilumikizana ndi immigration aku South Africa ku embassy kuti madongosolo akukhala banji ama passport ndipo tilengeza tikuuzani kunena kuti nonse amene mufuna kupanga passport yanu amene muli ku South Africa satirani ndondomeko zakuti pakadali pano takhala nikaye choncho anthu asakubereni ndrama zanu kutenga ndikuti ukupita kwa nonse amene muli ku Cape Town kumabwera madoba kunena kuti ife tufuna kuthandiza anthu kupanga ma passport tilengeza pali Limpopo FM tikulumikizana nda ku immigration aku department ya George Chaponda amene wa atuza bwino kunena kuti pano nkhani yokhuzana ndi wa passport nonse amene muli ku South Africa yekuyenda mwakuti musapupulume musatenge ndrama yanu kumpasa munthu izangopita ndrama yankukujerani munali ndine chigawo chakumadzulo kono Comrade Tajiwa pali Limpopo FM ma activist nonse talandirani moni tikufuna ife ndi chilungamo ma activist mukapita kukaonana ndi onana nawo
chofuna ife ndi chilungamo. Ma activist osangozemba kulowera uku ndi kupita uku kukatulukirapo basi tiana timene tili tama activist ena twakuzitcha kuti ma activist akuluakulu ndi ma activist inu akuluakulu mukamakalira misonzi muziliranso misozi ya anawa osangozilirira nokha kumeneko. Kholo labwino limayamba kudyesa mwana, kholo labwino limayamba kudyesa mwana kena kumwana uja akakhuta ilolo ndikumadya. Ndikuti ma activist mwandimva mmene ndanena choncho. This is Comrade Mtanyiwa pali Mpoko FM.